Hello guys, rimchaksoa sakantiko Nikchera Mix TV-ni channel-ona. Changsata da·oba anga na·simangna gitalgipa update ba gitalgipa video-ko ra·baenga. Ua jongrangni wak siani gimin gopna ra·baemingna uamangni Isolo bi·e gopna am·anirangko na·simang kna·angna gita man·gen ba nikangna gita man·gen. Hai jerangan ia video-ko nisoengachim, na·simangba ia video-ko skip ka·gija bon·e niosa bisongni goparangko aro mai daka dakja gimikko niangna gita man·gen mo. Aro na·simang angni channel-ona gital mande ong·e re·bagenchimode angni channel-koba dakchake donangpana gualpanabe. Nisogipa sakantikon mol·molenga. Hai joljol uamang mai mai daka hai na·simangba video-ko skip ka·gija bon·e niangchimbo hai niangchengna. Ia somaini bako, ia an·chingni mikkango nikenggipa wak a·gilsakko ia an·tangni bako wate re·angaha. An·chingna bilongen duk aro sinteani somai ong·aha. An·ching ka·pakbeoba uko wate re·angna gita, watatna gita nangaiaha. An·ching da·o iani manggisiko gopatna skang joljol pamona somaiko jakkalangna. Ia namgipa cholko on·anina dingtangmancha chairman-ko mitela. Beben da·alo an·chingni wak 2000, 3000 jilna ra·bagenchim ong·oba a·gilsakko watangaha. Iko namgipa gadango janggi tangna gita man·jaha. Indiba bina waksan ong·ani gimin bina salgiba norokba dongja. Uni gimin sianggipa ia wakni nokgiparang bang·eba duk ong·na nangja. Da·o chairman-na somaiko on·pilna gita anga sika. Ia pamongko bilongen mitelbejok. Da·o ia wakni adakgipana joljol somaiko jakkalangskagen. Angni nogipa ong·oba angaba mai daken watatna nangaigen.